Bon, nos a duna informashon. Mi ke bisa ku mi ta apresiá ku gezag aparentemente a permití pa e bòchi ku nos a pone dilanti di e ofisina di drop na Kaya Amsterdam ku el a laga e para. Dus mi ta apresiá esei ku e ta komprendé ku ekspreshon liber di opinion ta importante. Pues esei tabata e aanleiding, pero tambe ku nos mester reorganisá Asoteko i kiko nos ta hasiendo, reorganisá den sentido nos tin ku kuminsá un kaso nobo, nos ta bai traha riba dje i ketu bai e problema no a disaparesé, ketu bai tin 1180 hende ta wardando riba un supuestamente un lista di espera, un wachtlijst, ku den práktika no tabata funshoná komo wachtlijst nunka. Ta tin hende ku ta haña tereno gewoon pa diferente motibu. No ta tin ègt un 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 regla tampoko pa organisá e wachtlijst. Anyhow, tin for di promé di dies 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 tin hende ku ta riba e wachtlijst ei. Nos lo apresiá masha hopi si un hende tin e kurashi di saka un kopia di e wachtlijst pa nos pone den nos buzon aki, e lo yuda e kousa hopi. Pero e ta tuma riesgo. Pero di otro banda, gobierno tin comprende cu tin un problema y nan no ta cumpliendo cune. Nos ta bay haci mas, nos ta bay sali mas den publico pa hala atencion na esaki. Naturalmente gobierno, esey ta pone tambe duidelijk riba e bordje, tin cu tene cuenta cu ta bin eleccion aki 2 aña. Si bo no ta bin cu un solucion razonable awor rapido, bo ta bay haya bo den problema. Anto, cualkier gobierno tin cu comprende esey. Bo por sigui ignora e problema, asina como si fuera no t'ey, pero si bo no ta tuma accion efectivo, nada no ta bay sali afo. Anto, mi ta spera cu e ora e votador lo splica bo aki 2 aña cu bo a faya.